Assalamualaikum, ambo Mak Pangkeh, salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Rimbo Rangik, daerah Payo, Kota Solok. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Pangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Pangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Yo, dunsanak, kajaran ko dunsanak. Sabana lamak sanak. Buka lah. Buka lah, buka lah. Sah tu. Buka lah, lah sah nah. Ini ka kanan tu bae nah. Ha, baru lamak nangan surang anjiang. Ni kateh pai ko nah. Nyo ka suok ko, Jon? Hah? Bara? Ndak kin putaran ado, Jon. Kamari ka kanan ko, Jon, nah. Pi lamak dia kin nah. Oh, awak calo, awak ambek ni, rakin cak lai. Dia banyak lokasi cari awak dia. Lu. Tu wah, yo nah, yo, yo nah. Sah, sah. Tu wah. Ah, oi. Ah, oi. Kateh, kateh, Jon! Kateh! Ai! Tu wah! Ai! Bakoniang. Banyak, Wak. Cari! Cari dah! Tu, Wak! Ahai! Nyo lah latiah. Ha, ha, beh, nyak. Taruih binatang! Oi! Kami! Dua! Kami! Dua! Teh pailit. Ha.